Pacu kedam tang Julai ciklo malam nili Sericulture Department pen kapik langpon awureng warsai APHUTHAK nili LABANGSO YouTube channel long upload iglo lapen ke theklong tang atum bang ke theklong ikpo theklong lelang pulte nalitum LABANGSO video description along link pi igdet ponili nalitum dampen lang dam egon lasipini puthot Sericulture Department hin pen stame notification release pon do LABANGSO notification ka release pon alu along ko PPC ke tok pon ma nalitum phan LABANGSO video long nili pathiek penang than pachini pon ikpo la pen tuning riat lam thebang la puelo nalitum jong se LABANGSO YouTube channel along nang komri milang pulte ke chingon pen subscribe igon la pen belar janda theklo ing hodak stame nalitum tinene pin pen berpon igon tangte non kopia notice ma LABANGSO APHUTHAK le non pathiek pen langpon lona lapen kedam tang hon nalitum ta chini ikpo lapen LABANGSO awreng warsai long bang jog dun ikpo ta hailo LABANGSO awreng warsai kapik lang pon labang ke KSCC mate ot Karbi Anglong autonomous council hin ben sipak lang pon iglo lapen LABANGSO advertisement ka release pon bang ke 10 July 2023 lapen department bang ke dak Sericulture department pen LABANGSO awreng warsai paklang pon iglo lasi penang ana bang fu bang fiteme jog dun ikpo ta hailo lapen apply dun ikpo ta hailo lapen hola bang sohot kapik lang pon la bang kela sonlo ladak Sericulture demonstrator along 7 nos lapen pion along 3 lapen chukidar along le 6 andaka post vacancies bang paklang pon iglo lasipini bang analit tumafan la bang so APHUTHAK ingson notification dak kapik lang pon la bang so notification long ko PPC ki tok pon ma la bang so APHUTHAK sipini nang litumafan nili la bang so video long nang than pachini podik po la sinali tum na son update kilong ver je phan pura LABANGSO YouTube channel banali tum subscribe ignon tangte non hola bangso notice APHUTHAK le la che than polonang mate lang polonang la penali tum na screen along thek polong ikpo Karbi Anglong autonomous council office of the additional director of Sericulture hin principal lang polonang litum dak thek polong iklo apen date bang 23 August 2023 ani LABANGSO notification ma release pon iglo apen dak notice along nalitum thek polong ikpo notice along ko PPC ki tok ma LABANGSO APHUTHAK non chithan pononang lapen it is hereby informed to all eligible candidates that the Viva Voice walk in interview for the post of grade 3 Sericulture demonstrator lapen grade 4 pion lapen chukidar afan dak Viva Voice lapen interview afan dak hangpon iglo lapen lason la dak number 1 along ketok pondo grade 4 lapen pion chukidar afan bang dak nalitum thek pon long iglo kadu ka vedak details bangke apen darason ketok do serial number 1 long group A roll number bang lason hello 1 200 apen group B along bang ta 100 1 2 to 200 lason tak sidak roll number penaan nalitum thek pon long ikpo la se roll number alang litum nalitum jongsi apply don lapen nalitum example lapen roll number nalitum long pulote nalitum interview kipidam nang ziadet banili LABANGSO abit non nang than pachini pon iklo first interview and pon product 1 September 2023 lapen ako puthot and pon to 2 September 2023 lapen 3 September 2023 la son thak sidak 1 2 3 4 5 an alang la ansi interview bangke endpon ikpo la lo la pen number 2 la bang for grade 3 Sericulture demonstrator la bang dak roll number 1 to 10 an vedlo dak bangke la pen interview date ban la bangke 5 September 2023 ansi mate la bang so hutsi endpon ikpo la pen ke endpon zia dim la bangke la son lo Risom Bhavan Sericulture complex tifu along la pen apor bangke 10 am to 3 pm ansi dak apor bangke endpon ikpo lapen ko PPC ki tok malason lo the candidate are request to collect the admit from the office of the additional director Sericulture Dipu Risam Bhavan from 24 August 2023 pen 31 August 2023 ang bang mulam sin nalitum endam iknangpo admit card abang ke la sida roll number ke do ana roll number nalitum jong si roll number do don polte nalitum stame admit card ching thumdam ingon admit card ke endam nang zia dim labang ke director of Sericulture Dipu Risom Bhavan along se endam iknangpo la pendak admit card ki pipon adet bang ke 24 August 2023 pen
31 August 2023 ansi dak pipona itlo nalitum office apor hodamon lapen nalitum original documents sipon iknang po lapen adak paklang iknang po jol ancholo lapen ladak tok pon mang la ansi kitok pon cholo lasin labang sovering warsai long kumat mat abang fu abang phi tum si jogdun ma nalitum prabjin pen admit card bang chingthum dam iga kang kendam nang jia dim lapi director of Sericulture difu along sidam iknang ponang litum lapen adet bang lason lo 24 August 2023 pen dak 31 August 2023 ansi last day labang song bong malam nalitum prabjin pen endam pon endam igon asi pinia video bang nili nalitum han la short notification nakwan pi bangkel an chotlo lapen nalitum sonson ABIRTA karjulong verja fan pura labang so YouTube channel banalitum kaching hon pen subscribe ikon lapen adung hesta me belar jan thekloing halabang so dim tatene de pin pen halitum ber ponik dianon tang de pinia video long la pathek pen la an le chithan pon chotlo nang la si pina puthat ka prega video long chitong tunang tang edu me thak me kadu ka ve karbitis 2.0 YouTube channel long kelang ra do an fasta me nilhen pen kardom to change